Batuk adalah salah satu penyakit yang kerap dialami setiap orang. Meskipun wajar terjadi, namun batuk menimbulkan rasa yang tidak nyaman. Batuk terjadi karena respon alami tubuh membersihkan tenggorokan dari lendir ataupun iritasi asing. Kondisi ini dapat disebabkan oleh beberapa makanan yang menghalangi saluran udara. Adapun dua batuk yang sering terjadi, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Adapun beberapa makanan untuk meredakan batuk yaitu jahe, madu murni, kunyit, lemon dan nanas, serta teh panas. Bahan makanan dan minuman tersebut dapat meredakan batuk kita.